K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukristo jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Ut naq kiwulak sa' li xtenamit, ki'ok chi xtzolb'aleb' sa' li ch'utleb'aal kab'l li wank aran. Ut eb' a'an nalaje'sachk xch'ool chi rab'inkil ut ke'xye: B'ar naxtaw li xnimal na'leb' a'in jo'wi' li xnimal xwankilal? Ma maawa' tab'i' a'in ralal laj Peer? Ma ink'a' tab'i' xMariiy xk'ab'a' li xna'? Ut eb' li riitz'in a'aneb' laj Santiago, laj José, laj Simón ut laj Judas. Ut eb' li ranab' ma ink'a' tab'i' wankeb' chixjunileb' sa' qayanq? B'ar put naxtaw chixjunil li k'a' re ru a'in? Ut ke'luktaak xch'ool xb'aan. Toja' naq li Jesus kixye reheb': Junaq propeet k'eeb'il xloq'al yalaq b'ar, ka'ajwi' sa' li xtenamit ut sa' li rochoch ink'a' nak'ehe'k xloq'al. Ut ink'a' kixb'aanu k'iila sachb'ach'oolej aran, xb'aan naq maak'a' xpaab'aaleb'. Raatin li Qaawa'. qach'ool qaxik k'utuq laa'o li xtaqaawa'. Qilaq li ruuchich'och' ink'a' qasach li qana'aj. Re naq wan xyu'ameb' li qakok'al sahaq xch'ooleb'. Tento tqayal qaq'e, tento tqapuktesi raatin li Yos yalaq ta b'ar. K'a'ut naq ink'a' komon qisihaq sa' qach'ool qaxik k'utuq laa'o li xtaqaawa'?